Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou, na gone yalewa kei kemuni ragone, ni dau vakamuria na parokaramu oqo na Noda iLavo Musuki ena ikava ni macawa ka da lako curuma tiko yani ena siga vinaka nikua. Totoka tiko na veiulutaga da veitalanoa voli mai kina, vakauasivi ena vuku ni kena raici tiko na noda tuvatuva ka se na noda okata na SMART program ena vuku ni noda gadreva me dua na noda ituvatuva me vaka sa da toka oti ena noda vision board. Ena siga nikua keirau veitokani tale na veiwekani oqo ena vanua totoka oqo ka veivakarautaki tiko kina na Grand Pacific Hotel ena vuku ni neirau bulagoci kemuni tiko yani ena parokaramu na siga nikua. Matai, ni bula. Bula vinaka Omi, ni bula vinaka na dau ni veitokoni ni dau nanamaki tu mai na nodatou parokaramu vinaka nikua na Noda iLavo Musuki. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na dau vakarorogo, ni dau vakamuria tu mai, ni dau veitalanoa, ni dau veisuka yani ena veitabana eso ni tabacakacaka Lavo Musuki. O kina na yakavi vinaka nikua, ka ni marautaki tale vei keirau me keirau mai tomana tale na veitalanoa ena vuku ni noda parokaramu vinaka oqo. Au a taleitaka na nodatou a veitalanoa tiko ena macawa sa oti. Kila ni raici tiko, o yau mada au vinakata tiko me dua na noqu vale vakataki au. Me ratou marautaka na luvequ, mai na noqu tiko vakararavi ena vale ni tamaqu, au kila tiko, qo na nodrau buna o rau na noqu qase. Ia vakaevei o yau? Kau sa biuta sara tiko kina na noqu vision board, na ituvatuva ya, me baleta na noqu siga ni mataka. Sega wale ga baleti au, baleti iratou tale ga na noqu kawa ni mataka. O ira na gone kei ira na luvedra tale ga, se vave. Ka bibi sara qori, me ni da sa veitalanoataka na cavuikalawa, e dodonu me gole sara ga mai ena noda vakasama, na yaloda taucoko. Ena rawa ga ya, e sa na qai rawa ni o cavuikalawa. Cavuikalawa e sa dua na ka me kua ni kena iveimurimuri eda rogoca tu ga. Cavuikalawa me lako sara ga mai na yalomu, na nomu vakasama kei na nomu sa gagadre sara ga mo sa taukena e dua na ka. Koya na ka bibi tiko kina, koya tou a veitalanoataka tiko kina ya, na nodra vakarautaka tiko na nodra vision board. Tuvana tu kina na ituvatuva, na nodra tuvatuva ka, na nodra tuvana na nodra goal, na cava na kena bibi, na kena mamada, na cava na kena tuvani na nomu SMART goal. Me yacova sara na nomu sa lai vakavotukana ni biuta na nomu vision board. Sa toka nomu vision board, sa qai koya na ka tarava oqo, na kena cavuikalawa e dua na tamata. Na nomu cavuikalawa na tamata tabu saka yani, ena vakatau sara tu ga na cava e tu na noda lololo. Sa i koya na noda veisaumi. Vuqa na gauna, vei keda na tabu saka yani, eda dau raica tu ni da veisaumi oqo, era dau yacana tu oqo. Au veisaumi ga nikua, sa waraka tale noqu veisaumi na siga tarava. E dau yacana tu ya, mo waraka tu na nomu veisaumi. Beta na levu gona ni dinau, na oga eda sa ogataki keda tu kina. Beta na gauna e yaco tiko kina oqo, e sega ni matata tiko na noda ituvatuva, sa i koya oqo na noda vision board. Ni na tu na nomu planning, tu na nomu vision board, o na kila vinaka na vanua me vagolei kina na ilavo eda veisaumi tiko mai kina. Da kalougata ni da veisaumi tiko. Da tauri tiko na noda veisaumi na macawa dua, macawa rua, veivula. Wili tiko kina, keda na vakarorogo tiko mai, da qaravi tiko vakavanua tu ina koro, na veivanua soti. Ni da tu vei keda na ilavo, da rawa tu na noda ivoli, na noda ivoli, e dau ka bibi me na tiko tale ga nomu ituvatuva. Ni sa rawata e dua na ilavo lailai, na cava o rawa ni vakayagataka kina me rawa ni maroroi tu na noqu ilavo, me yacova tale na gauna ni tatamusuki, na gauna au volitaka tale kina na noqu ivoli. Se na cava au sa tuvana tu me na vakarautaka tu na gauna ni leqa tubukoso. Se au sa cakacaka tiko oqo, e tiko eso na ka na gauna eda na vakavakarautaki keda tiko, na gauna sa yaco mai kina na leqa tubukoso, na mate, na cava soti. Koya e dau ka bibi tiko kina na veitalanoa ni tiko na noda ilololo, me da maroroi tiko na ilololo ya me yacova tale yani na gauna tarava ni tatamusuki. Koya na raica tiko kina, e dau levu tu na ka e dau vakavuna na kena dau oti totolo tu yani kina na noda ilavo. Vaka kina, ni sa tu na noda ilololo, dua na ka me bibi me da maroroya. Ni da maroroya, maroroya e dua na vanua e rawa ni maroroya, taqomaka, vakatubura kina na noda ilavo. Kena karua, vuqa na gauna ni da dau tauri na noda veisaumi, noda veisaumi, na gauna cava na ilavo eda taura, sa tu ga vei keda na gagadre me da vakayagataka tale eso na ka. Takoso mai na oga eda vakayagataka kina. E soti beka na ka dau sa qai toka eso na ka era dau vaka tu me ra taudaku ni noda gagadre. Taudaku ni noda gagadre, yaco mai na oga. Lesuva tale tiko ni yaco tiko mai na oga na noda vakayagataki ilavo. E lesuva tale tiko koya kevaka au sa vakayagataka na ilavo oqo, ke au sa taura e dua na ilavo dinau i ke, ena vukei au meu na rawata na noqu vale. Au a veitalanoataka vata na noqu matavuvale. Ena vukei au niu na solia na ilavo oqo, au vakayagataka na ilavo oqo, ena vukei au me na vakavotuka na nodratou vuli, na nodratou tatadra na gone. Keitou sa dabe vakamatavuvale, keitou veitalanoataka, o iko mo na lai vuli i valagi. Oqo na kena isau vakailavo. Ni yaco mai e dua na leqa tubukoso vaqo, ena vukei au kevaka au na solia na ilavo oqo. E suivi iko tale, e tarogi keda tiko kina, beta ni sa tiko rawa e dua na ituvatuva. Da vakamuria mai na kena ituvatuva, e yaco sara ni vakavotukani e dua na vision board. Ena vakavuna tiko vei keda me tarogi keda tiko na nomu vakayagataki ilavo, ena vukei iko mo na rawata na noqu tatadra, keu solia e dua na ilavo oqo. Ena levu tale na gauna, ni levu na ka era dau toka, era na, ena taudaku ni noda loma ni lolo. Oqo me vaka ni lako mai dua na oga, ni lako mai dua na kerekere. O ira kece oqo ni ra lako tiko mai, e tiko mai na nodra gagadre me ra rawata na ka era vinakata, ka ra gole mai vei keda. Ia, e vinaka meda kila tiko ni na oti na nodra gagadre ya sa na qai mai tu o keda kei na noda matavuvale, koya da tauyavutaka ka da veitalanoataka kina vision. Dau ka bibi kina ni yaco mai dua na ka vaqo, da na raica tiko na cava na inaki, na cava na kena yaga. Kevaka e dua na ka ena vukei au, ena rawa ni vukei au me dau toso oqo. Vuqa na gauna ni da veitalanoa tu oqo, na levu ni ka era dau vakayagataka tu, koya da lai ladeva ni kena qai porokaramu tarava, koya na noda tu needs and wants. E sa na qai matata kina na cava na nomu need, na cava na nomu want, ka vakauasivi ena nomu lololo se na nomu veisaumi o veisaumitaka tiko. Ya na ka bibi ni sa tuvani rawa tiko mai cake na nomu ituvatuva, yaco yani na nomu tatadra vakamatavuvale, nomu tatadra vei iko, kei na vakayagataki ni lavo. Na vakayagataki ni lavo e toka sara tu ga na qeteqete ni na ligada. Na nomu vakaio kei na nomu vakasega ena vukea sara tu, ena vakatulewa tu kina na nomu matavuvale, ena vakatulewa sara ga o na biuta na tiki ni gauna ya. Me ka bibi ke sa bibi vei iko na matavuvale kei na ibalebale mo na kila na cava na nomu need se na cava nomu want, ena vukea kina na ka au me sotava na noqu bula kei na noqu vision board, koya na veitalanoa. Vakavinavinaka kina Grand Pacific Hotel matai. Ena vuku ni kena vakarautaki tiko e dua na vanua era na daru mai veitalanoa kina, uasivi ena vuku ni kena raici tiko na ulutaga ena macawa oqo, na noda vakarautaka na noda musumusu se kena vakalevutaki. Ena vuku ni kena gadrevi tiko ga me vakalevutaki se me vakatawani vinaka tiko na noda lololo. Vinaka. Au via semata ga mai na vuku ni veitalanoa ni tou veitalanoa tiko ena hotel vinaka oqo, e. Na hotel vinaka oqo, me vinaka me na matata tiko vei kera na vakarorogo tiko mai, na GPH oqo e taukena na tabacakacaka ni lavo musuki. Kena ibalebale, na veika a vakatubu ilavo kina oqo, me na rawa tiko mai kina na tubu, me na qai rawa ni semata yani ko na tubu e dau lavaki tiko na ka30 ni June, eda qai taura kina na vinaka ni vakatubu ilavo me vaka na GPH oqo. Na kena isema, ka da mai dabe tiko ni kina siga nikua, me da kila tiko na isema ni veitalanoa, na vanua e qaravi tiko kina na veitalanoa oqo, kei na cava ena rawa ni vukei keda kina ena noda tuvatuva ena veisiga. Ia, na vuku ni rarama ni noda lololo se koya oqo me da qarauna tiko, maroroi tiko noda ilavo me yacova na gauna ni veisaumi tarava. Dua na kena iwalewale oqo, ni dua ni sa toka nomu ilololo, qai toka eso na ka era dau lai saga toka me ra lai tautauri mai kina. Sa qai lai yacova toka me sa lai dua toka mai na paipo e lai sema ni ke dua tale na paipo. Ka sa dau vakavuna tu me sa dau lai lutu totolo tiko kina na noda ilololo se na noda iyau eda tu kina. Dua na kena iwalewale keitou nanuma me na rawa ni botana toka kina oqo, sa i koya oqo dau yacana tu vei ira na cakacaka tudei ni vakarorogo tiko mai. Na yacana oqo na additional contribution, ko vakamatata tiko i liu. Na additional contribution sa i koya e dua na iwalewale ni vakatubu ilavo. E vakatara na FNPF, na tabacakacaka lavo musuki, mo rawa tale ni vakatubu ilavo ina nomu akaude. Na kena iwalewale oqo, mo na gole wale ga, o na walewena na fomu, na qai kauta vei iratou na nomuni payroll se o ira dau cakava tiko na veisaumi, me ratou sa na qai musuka tiko mai. Ni sa musu ga nomu FNPF, sa laurai tale ga ni dua nomu vakatubu lavo se nomu investment o cakava tiko, sa invest sara tiko ga vua na nomu FNPF. Kena vinaka ga na kena iwalewale ni totoka ni investment oqo. Ni o cakava e dua nomu investment se additional contribution, e vakatau vei iko na vanua o biuta kina. E rawa sara ga ni o biuta vua na nomuni general account. Baleta ni biuta nomu general account ya, au via dua beka na noqu laptop. Au via dua beka na nodratou vuli vinaka na gone. O yau beka sa lailai noqu general account, sa tauvimate tiko o ratou noqu itubutubu se noqu lewe ni vale se na gone. Meu na vakarautaki au tiko, ni yaco mai dua na gauna ni leqa se ni leqa tubukoso. Sa tiko e dua na ilavo ena vakarautaki au tiko. E na ituvatuva, e na dua e yacana tu mai, e na planning beka mo vakarautaki iko tiko kina. Ni ko sa biuta na additional contribution se na nomu vakatubu ilavo, o sa na qai biuta tu nomu account, e sa na qai tubu tu. Kevaka o sega ni vakayagataka na dua na veivuke ni, na veivuke dou solia na FNPF, ena tubu tu me yacova sara ni yacova na gauna o sa na lai taura kina na nomu yabaki 55. Koya matalia kina ni o biuta toka, e karua toka ni vakasucuma toka e vica vata tale na gusu ni paipo ina nomu lololo. E vakatawana tiko. Sa gole tiko mai ko na nomu koya e mutu tiko mai vei iko na 8 na pasede. Sa qai gole tiko mai na gusu ni paipo koya e vakatawana tale tiko mai, vakuria tiko mai na taukei ni cakacaka. Sa qai vakasucuma tale tu yani o iko e dua tale na kena katolu ni gusu ni paipo, sa i koya na nomu vakatubu ilavo na additional. Ni sa qai sokumunu tiko ya, sa qai dau soli mai na tubu. Vaka na otela daru dabe tiko kina oqo. Ni ratou sa rawata vinaka na nodratou tubu o ratou na yabaki oqo, sa na qai vakatekivu toka mai na tubu ena interest. Sa qai vakataqara, sa qai vakalevutaka sara koya vakatotolo na levu ni nomu ilavo. Ia na veisemati ni veitalanoa kei na vanua tou dabe tiko kina oqo, ena kena sagai tiko ga na kena vakalevutaki na nodra ilololo na iyau tabusakani era lewena tiko na tabacakacaka lavo musuki. Lewena na tabacakacaka lavo musuki, vei kemuni na vakarorogo tiko mai dela ni yavu, era levu daru nanuma ni tabacakacaka lavo musuki nodra ga na cakacaka tudei. Au gadreva meu vakadeitaki keda nikua, na tabacakacaka lavo musuki e okati kemuni tale ga na qaravi tavi vakavanua qele tu mai na koro ena veivanua, e. Wili kina o ira na gone mai na yabaki 6 me yacova na yabaki 18, oqo dau yacana tiko o ira na minor. Kena ibalebale ni o semata mai na rarama ni nomu vision board kei na nomu ituvatuva kei na nomu maroroi lavo me yacova na nomu veisaumi tarava, qo biuta na nomu vakatubu ilavo. O ratou oqo sa veiwekani vinaka sara tu mai na kena tuvani tu mai vakauasivi na bula ni tamata yadudua. Ka taucoko ena veiqaravi, na veika kece e tauyavutaki, e vakalesui tiko ga na kena sagai me vakavinakataki na bula ni tamata yadudua. O na raica kina ni vakasukai kina na vuli, ni vakasukai kina na vakatubu ilavo, me lesuva tiko ga na kena rawati na bula vinaka ni tabusaka ni dua e lewena na tabacakacaka lavo musuki. Na raica kina na kena iwalewale ya, ni dua sa maroroi ilavo, rawata na nona vuli vinaka, rawa sara ni valuta na bula dravudravua. Ke tara tu na vale mai na koro, se vuqa na gauna keitou dau veisiko tu ena veivanua, vale se tara tu mai na cagilaba kina, se o cei soti na, se ra tu kina, se ra tawana tu ga. Ia qo ke sa vaqo na irai, sa isevu ni noda program oqo na kena valuti na bula dravudravua. Au veisureti sara tu ga ni vei ira na vakarorogo tu mai na veikorokoro. Tuvana noda iteitei me vaka e dua na kena iwalewale, wasea nomu iteitei, vidavida, qo me gole i vei, gole i vei, qo gole na FNPF. Ni gole mai kina, o biuta sara ga e nodratou kena ivuli na gone. Beta na cava, me ratou sa lai rawata nodratou vuli, o ratou sa yaco e dua na vakatagedegede e valuti kina na bula dravudravua, rawa na bula torocake, vakatorocaketaki na vale, vakatorocaketaki na bula, rawata kina na bula sautu. E lesu tale mai na porokaramu na veitalanoa oqo, na kena sagai ga me cini cake e dua na bula ni tamata yadudua. Au a rogoca tiko na nomuni vakamacala, kila e yaco mai na vakanananu, vakacava mada ke o sa tiko ena dua na iwalewale se dua na ituvaki na gauna ni maca ni wai. Au tu ena gauna ni leqa, au sotava tu mada na leqa. Na veivanua e volekata, au qai mai kerei tale meu vukea e dua ena leqa vata ga oya. Ena bau dredre sara mada ga vei au vakataki au meu na solia. Niu kila ni veivuke keirau a ciqoma ruarua, qai yaco mai na leqa, o yau meu mai solia tale na noqu ivotavota. Niu raica tu yani na nona sega ni maninitaka o koya. Oqo vakabibi ena leqa ni wai da lako curuma tiko Mataiasi. Au veitalanoa ena tukutuku oqo meu vakalesuya na nodra vakanananu e dua na ka dina eda sotava tiko na gauna oqo. Ia daru veitalanoa ena tukutuku oqo me baleta na veisiga ni mataka. Da veitalanoa mada na gauna oqo. Kevaka au sotava tiko na leqa, o iko qai mai kerekere vei au, e cava ena rawa niu vakaiotaki kina meu na vukei iko? Qo e tukutuku sara ga datou veitalanoa tiko. Sotavi tiko na gauna oqo, e? Sotavi tiko na gauna oqo, na vuku wale ga ni e yaco tiko na leqa eda sotava tiko na gauna oqo. Baleta gone ni da sega gone ni vakarautaki keda. Ni a sega ni tekivu mai ena tuvatuva. Beta beka ni da se da lalai mai, a sega ni vakavulici vei keda na ituvatuva. Beta beka na kena bibi beka na veiulutaga eso ka ra dau wasei keda kina. Ia na gauna da sa lako curuma oqo, Eda curuma tiko na dredre oqo, sa na vinaka cake, sa na vinaka meda dau veitalanoataka na cava na iwali ni leqa eda sotava tu na gauna oqo, vakauasivi ena kena sagai tiko me vakatorocaketaki na bula. Na rawa ga na vakatorocaketaki ni bula, koya na kena iwali ga me sa tu e dua na ituvatuva. Mo kila na nomu ituvatuva, mo kila na inaki. Kevaka sa vakasucu mai vua na wekamu ena vakasama oqo, e tiko vei iko na vakasama oqo, ena rawarawa sara na kena vakavotukanataki na veitalanoa. E dau bibi toka vei keda ni sa gole mai na wekamu, baleta ni da susugi na lotu, susugi vaqo. E dua toka na yasana ya, ia, e sa na qai vakatau vakayadudua vua na tamata yadudua na bibi ni nona tuvatuva kei na kena wali tale ga ni na nona leqa tale na wekamu e sa na tu. Au vakavinavinaka ena nomuni vakamatatataka na tikina oya. Ia, meda nanumi keda taumada ena vakavuli tale ga ni lotu eda yavutaki kina, ni da vakarautaki keda taumada, eda na rawa ni nanamaki kina veisiga ca. Da vakavinavinaka ni yacovi mai na iotioti ni wasewase ena parokaramu oqo, na Noda iLavo Musuki ka ciqomi ena lololo. Na gauna ni noda dau rogo italanoa kei na nodra ivakadinadina na veiwekani e vuqa ka ra veiwaseitaki kina ena siga nikua, meda rogoca mada yani na italanoa e rawa vei keda na bogi edai. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena noda parokaramu oqo ni Noda iLavo Musuki. Ka ni marau vei au meu mai vakaitavi ena vuku ni so na vakasala e rawa ni soli vei keda eda vakarorogo tiko mai na bogi nikua me baleta na kena, ena veivakavaletaki. Au kila o keda kece na gauna da qai tevu cakacaka kina, na gauna da biuta tu dua na noda ituvatuva, ni so vei keda e tu na nona tatadra me na dua na gauna me na dua na nona itikotiko se dua na vale me na volia se me rawa ni na marautaka na nona tiko voli kina. Na tamata ni lavo musuki o koya e na veiqaravi e vakarautaka e rawa tale ga ni vukei keda ena noda tuvatuva ka me rawa ni vakavatukana kina na nomu tatadra ni o taukena e dua na nomu vale. Matai tikotiko ni vakasama ni tamata ni lavo musuki ena nona vakadeitaka na nomu veisiga ni mataka ni na dua ena cakacaka ena dua na vale me vakarurugi, maroroi tu kina o koya vata kei nona matavuvale, baleta me na marautaka tu kina na nona cakacaka ena veisiga. Io, na usutu ni kena tauyavu na tamata ni lavo musuki e baleta vakatabakidua na noda mamaroroi ka. Na matai ni cavuikalawa ni noda na via mamaroroi ka, ena vinakati meda na tuvalaka e dua na ituvatuva koya e tevu kina na tamata ni lavo musuki. Vei keda na tamata cakacaka da tauyavutaki yani me rawa ni da musumusuka tiko eso na noda ilavo me maroroi, me baleta gona da vakarautaki keda ena veisiga ni mataka. Koya mani oka tiko ni veiqaravi ni tamata ni lavo musuki ena kena tauyavutaki na veivuke vei keda na via tara vale. Baleta ni o keda na via tara vale, tamata tabu yani e tu na nona tatadra me baleti koya na nona matavuvale, na vuli, vuli kina tale ga na nona vakavaletaka na nona matavuvale. Koya a dola kina na veivuke ni veivakavaletaki. Koya e dua tu kina na yavu e rawa ni dua e tara ilavo mai kina na tamata ni lavo musuki ena vuku ni kena voli dua na vale se dua na tiki ni qele. Io, na kena usutu ena lesu tale ga na inaki taumada koya tauyavu kina na tamata ni lavo musuki ena mamaroroi ka. Kena ibalebale e dodonu mo na mamaroroi tu yani. E au vei ira na vakasala dau solia vei kemuni na via tara tu dua na nomu vale. Na gauna mada ga ni se qai tevu cakacaka kina, o ni tosoya cake mada nomuni musumusu. Sa tiko na musumusu koya e lako tu mai qo na 10 na pasede mai na taukei ni cakacaka, 8 na pasede mai vei kemuni. Ia soli tu tale ga na galala vei kemuni na meba yadudua mo ni tosoya cake nomuni musumusu me sivia ya. Au vakatokai au dau vakadinadinataka na kena vinaka ya. Matai niu tosoya cake na noqu musumusu. Na gauna sa yaco mai kina meu tara na noqu vale, meu vakavinakataka na noqu vale, au vakavagataka ga na ilavo au a sa maroroya tu mai. Kena ibalebale vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, e dua na usutu kevaka o vinakata me vakavotukana na nomu tatadra, mo na mamaroroi ka. Kena ibalebale tosoya cake mada na nomu musumusu, lai vakalewa e dua na nomu additional contributions form. E rawa ni o na digitaka me na lako na nomu account. Ni o sa via tosoya cake na nomu musumusu, e rawa ni o na tosoya cake mo biuta na nomu general account se na nomu preserved account. E au na veivakasalataki au na caka vei kemuni, ni vakalewena mada, ni tosoya cake na nomu musumusu. Baleta me yaco mai kina na gauna ni o sa tuvalaki nomu ituvatuva, sa droinitaka na nomu plan vata kei na cava na isau ni nomu na vinakata me na tara kina na nomu vale. Sa tiko vei iko e dua na iyaloyalo ena vica na ilavo ena vinakati me na vakaoti kina na vale ya se me na voli kina na vale ya. Kena ibalebale matai ni cavuikalawa ena nomu mamaroi ka, sa lako tu mai na musumusu na 18, tosoya cake na nomu musumusu. Tosoya cake na musumusu me rawa ni toso cake na nomu ilavo. Baleta na gauna me na lai tara kina na nomu vale, ni o qai via lai dinautaka mai na ikuri ni vakacava ni nomu vale mai vei ira na baqe se vei na Housing Authority, sa dua toka mada ga na ilavo levu koya e release-taki na FNPF me na vakalailaitaka sobu na dinau. Na gauna na levu kina o maroroya se o vakasokumuna, ena lailai na ilavo lai dinautaki mai mai na Housing Authority se mai vei ira na veibaqe me ra na mai vakacavara na kena tara na vale. Tamata ca ni ilavo musuki tale ga e dola tu, e rawa ni o tara vale ina veikoro lelevu, me dua na clear title me tiko ena nomu qele se me dua na lisi. A rawa tale ga ni o lai tara vale ena koro. Ia tou na tara mada e liu na tara vale, ke o via tara vale ena dua na vanua ni, ena veikoro lelevu se na vanua e taukeni kina na vale mo taukena vakataki iko. Na vale e tu na kena iwasewase, rawa ni tiko ena freehold, rawa ni volia na nomu qele freehold, se na qele rawa ni voli mai vei iratou na iTLTB me dua na Native Lease Trust Board, rawa ni voli mai vei iratou na Housing Authority, e rawa tale ga ni voli mai na matanitu se na Crown Lease. Na veimataqali wasewase ni lisi qo e rawa ni o vakayagataka kina na nomu ilavo me, ia na ka bibi duadua ni o sa na vinakata me vakailavotaka na FNPF na voli ni qele ya, na yacamuni me na tiko ena title, na yacamuni me na tiko ena lisi, ena native lease kevaka e kau mai vei iratou na iTLTB, iTaukei Land Trust Board, se beka kau mai na lisi mai vei iratou na matanitu, na Crown Lease ya, me na tiko kina na yacamu. Ke bale kedrau via tara ilavo ruarua, na yacamudrau ruarua me na tiko kina. Kevaka ena, baleta na veivuke ni FNPF ena yalani ga vei koya e volai tiko na yacana ena title. Ya na qele kevaka da vinakata ena vanua ni, ena veikoro lelevu. Se na vanua eda vinakata meda voli kina. Kevaka da via voli qele mai, kevaka da lai tara vale ena koro, na ka ga e vinakati meda, mo tara vale, rawa ni vakatarai vei iko mo lai tara vale ena vanua e gazetaki vakalawa ni wili tiko vakadua na koro. Kena ibalebale, na vanua e gazetaki tu vakamatanitu ni koro, e rawa ni o ni lai tara vale kina. Ke bale e rawa ni o lai tara vale, kevaka drau vakawati e rawa ni o ni tara vale na vale ni nomuni koro, se na koro nei nomuni lewe ni vale. Dola tu ya. Io, kevaka o ni via lai tara vale na nomudou qele vakovukovu se qele ni mataqali, o koya ena lai tara vale e yalani tu ga vei koya e vola kawa bula ina mataqali se na itokatoka koya e taukena na tiki ni qele. Kevaka e vinakata o koya me lai tara vale ena taudaku ni koro, me tara vale ena taudaku ni koro vakaviti. Au vakabauta meu na tomana na ivakamacala oqo, meu tekivu mada ga ena yavu ni o keda na memba, eda, ni da dolava dua na noda account ena FNPF. E wase tiko vakarua na noda account. E dua na noda preserved account, se na account maroroi, tiko na 70 na pasede. E dua ena general account, 30 na pasede. Koya e tu kina na general account. Koya e lima na yavu koya e vakatarai vakalawa na FNPF me dua e tara ilavo kina, e lima ga na yavu. Sa i koya na veivakavaletaki koya tou veitalanoataka tiko qo, na medical, na education, na vuli, na unemployment, vata kei na funeral. Koya na lima ga na yavu ya ko rawa ni vakatarai ina FNPF me rawa ni dua e lai taura mai kina nona ilavo. Ni tou tara tiko qo na veivakavaletaki, au sa tukuna oti kevaka e dua e via tara na vale ena imatai ni gauna, e dola tu vua me na tara mai na tobu mai na nona 30 na pasede mai na general account. Qai rawa tale ga na imatai ni gauna me tara vale kina, me taura mai na nona ilavo e 30 na pasede mai na 70 na pasede se na preserved account. Ni o cakacakataka vakaFiko ena 30 na 70 na pasede, e 21 na pasede. Kena ibalebale 21 na pasede ya vata kei na 3 na pasede na general account, e 51 na pasede. Ni dua e vinakata me cavuikalawa, ena lako yani ena lai kerea na cava na noqu housing eligibility statement. Ena qai soli gona mai vua Na statement ya, ko na housing eligibility statement, na cava e rawa ni taura o koya me tara kina na nona vale. Io, e vinaka meu na vakamatatataka tale ga, ya ni o vinakata mo tara umu e dua na vale. E tiko tale ga eso na veivuke e vakatarai tu na Tabana ni iLavo Musuki, koya e via repair. Ena yalani ga ni o sa via repair vale, se o extension, se o renovate, se veivakalivalivataki na electrification, na solar, via biuta dua nomu taqe ni wai, na surveying fees, se o via sauma e dua na tiki ni nomu dinau mai na dua na baqe, se na housing debt reduction, me saumi kina e dua na nomu dinau ko tiko mai na baqe, via vakalailaitaka sobu, iko na yalani ga ena 30 na pasede. Mo vakamatatataka. Na lesu tale ga na vanua tekivu tiko, sa ka bibi na noda maroroi ka. Kena ibalebale koya ko a tukuna taumada kina ni vinaka vei keda. Dina sa musu tu na 10 na pasede vata kei na 8 na pasede. Ke o vinakata mo tara vale, e dua nomu ituvatuva ka mo na tuvana yani me baleta ni bera ni o cavuikalawa me dua na nomu vale, mo na kuria na ilavo maroroya. Se mo tosoya cake na nomu musumusu me rawa ni tubu cake vakatotolo na ilavo e tiko na nomuni account. Baleta na gauna me o qai lai tara vale kina, sa rawa ni dua na vakatagedegede vinaka e toka kina me na lailai kina na ilavo mo na dinautaka mai ina baqe se mai na Housing Authority. Da kila vakavinaka ni lailai tale ga na dinau da taura mai, ena mamada na sausaumi, ena lailai tale ga na tubu eda na sauma. Au a vakavinavinakataka na itukutuku, na ivakadinadina da rogoca tiko ena vuku ni noda vakavakarautaki keda ena veisiga ni mataka. Ena noda vakavakarau ya me sa tekivu sara ga oqo. Bera ni daru cava na iotioti ni nomuni vakasala ena ulutaga oqo. Na vakasala ga e sega ni veisau na noda tou vakasala ena veigauna, e. E dua tu ga na kena inaki ni nomu tauyavutaki iko vakai iko, mo kila na vanua o gole tiko kina, na ituvatuva cava o tiko kina, tiko na nomu ituvatuva, mo na wasea vei iratou na nomu matavuvale, o sa qai raica na nomu ilololo. Ko i vei e bibi vei iko, ko i vei e sega ni dodonu mo vakaogai iko kina, sa qai ubita vata ya, me na wasea tiko ga, me na vakasucuma tiko na rarama ni tuvatuva ka. Tuvatuva ka, ena sega ni qarava taudua ga e dua, tamusaka yani e dua, na tuvatuva ka, kevaka na okata na matavuvale, e dodonu me ra na kila tiko na ituvatuva ka, kei na inaki o gole tiko kina. Draki ni bula, drakidrakita ni bula da lako curuma tiko oqo, kei na noda tuvatuva ka na gauna se bera mai, ena vinaka cake me da sa tekivu tuvatuva yani ni da se kena gauna oqo. Na qai, ena viavia sau levu sara ka bera toka kevaka qai da tuvatuva toka yani ena gauna sa voleka ena gauna ni vakacegu. Vakavinavinaka ena nomuni tukutuku matai, au nuitaka vei kemuni na veiwekani ni sarava tiko mai na veitalanoa ena parokaramu oqo. Ena vakavurea vei keda e levu na vakasama, vakanananu, levu tiko na noda gauna ni veitalanoa vakavuvale, vosi vei na vuku ni kena raici tiko na noda tuvatuva. Sega wale ga ena noda vakacegu, me baleti ira tale ga na muri tiko mai na luveda kei ira na noda kawa ena veisiga ni mataka. Keirau sa mai cava eke na veiwekani ena vuku ni kena marautaki tiko na veitalanoa ena noda iLavo Musuki. Mataiasi Daulako mai na tabacakacaka ni Lavo Musuki, au na nomuni dauniveiqaravi Naomi Pareti. Me yacova na macawa ka tu mai, ni kalougata, ni tei moce toka mada.